Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 20 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog hátiyar dóijjire daiyór zulum, Butidong Rohingyar ferecani. Iran Israelor larái dhoóñr óibar kucíc. G7or dhair aros, Arkan State Rohingya zulum bon gorí decóitta hók dibár. Bormar military chief Min Aung Hlaingor hotá hoiyé zimmadar hosurban Tonkin edde rona sélagoi Mog hátiyar dóijjire dhai milibár. Malaysiar hókumotor aros Bormar ASEANor mamala hól gorí zaibár. Arkan State Rohingyar zulum bon goríbar UN Human Rightsor aros. Myanmar Arkan State Butidong cóoror elakar bútore Mog hátiyar dóijjire dhaiye becabeci zulum gorónor zoriya Rohingya ókkolottún zane de héndilla hána fina loi becabeci duk fadde híyanor fúañtiyona Butidong cóoror Kejjaba de, Baguna de, oinno aró cóor ókkolor bídittún 40 zon hañsé foijjonto Rohingya ókkolore Mog hátiyar dóijjire dhaiye dóri loi giyé de hálotor modde aij foijjonto eri no de de hálot loiyona maa bafor torfóttun becabeci ferecanit asé buli yó Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla Butidong cóoror modde 13 bosór óiye de Rohingyar maiyafua uggúa line mine fúçiyona théng ekkán síri giyé de hálot loiyona ehón dabai ocút loiyona becabeci duk fadde híyanor fúañti Butidong cóoror modde hospitalore furadonor zoriya Rohingya de oinno koum ókkolottú yó becabeci dabai ocút goitté duk fadde hálot loiyona Butidongor hálot din bodin becabeci hóraf ói aiyé de híyanor fúañtiyona Mog hátiyar dóijjire dhaiye becabeci sip diyat asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Butidong report. Iran edde Israelor bútore din bodin larar hálot becabeci hóraf ói aiyé de híyanor fúañtiyona Iranor President Ibrahimor torfóttun Israelor uore 300or uore foijjonto drone edde missile loi hámla goijjé de mamala híyanore Israelor Prime Minister Netanyahur torfóttun nize bade fáisala goríyona hámla goijjé de híyanore zuab dibolla thaim hañsé aiccé buli yó Israelor Prime Minister torfóttun Iranore húciyari diyé. Héndilla Israelor torfóttun Iranor nuclear factory modde hámla goríbolla toiyari lodde óile Iranor torfóttu yó Israelor nuclear factory uore hámla gorí zaibolla toiyari loiyé buli yó Iranor military commander torfóttun Iranor torfóttu yó Israelore mozbut torika loi dómki diyé de híyanor fúañtiyona. Héndilla Amerika de bitu decór torfóttun Iran loiyona larái dhon no goríbolla buli Israelore húciyari diyé. Yián óiye de Iran report. G7 háttán decór foreign minister loiyona mocora goijjé de ibár modde Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, United States of America loiyona mocora goijjé de ibát Europe Union oddo sáñt diyona héndilla Arkanor bútore soledde hálotore thánda gorí Rohingya ókkolore nizor monca faigedde cántir torof hefazoti entezam loi loi zaibolla buli G7or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtiyona. Héndilla G7or decór dhair torfóttun Bormar militaryye kún hórabi zulum goredde híinore bon goríyona bekosur siyasi hodidde ziyólor manúic ókkolore zoldi eri dibolla yó aros goijjé de híyanor fúañtiyona. G7or foreign minister dhair torfóttun héndilla ASEAN decór fañssán corotor uore Bormar mamalare hól goríbolla hoiyé de híyanor uore lagatar modde ASEAN decóre G7or torfóttun modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyona. Bormar militaryr torfóttun héndilla insaniyotor hókor dhair de international humanitarian kanunore maniyona izzot gorí zaibolla aros goijjé de híyanor fúañti decór bútore Rohingya ókkolor de oinno minority uore soledde zulumore bon goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de G7 report. Rohingyar activist blocker zimmadar Mister Tun Khin edde héndilla RFC Rohingya Free Coalition or zimmadar Mister Ronnie Saleng or torfóttun hom thaimor bútore Bangladecor kemor hálotore saibolla buli hoi sófor goijjé de ibát Rohingya héndilla 10,000 hañsé foijjonto miliyona Mog hátiyar dóijjire dhái Arakan Army e loiyona miliyona ham gorí zaibolla buli mocora goijjé de héndilla hálotot riport lot faiyé buli yó military chief Min Aung Hlaing or hókumotor hotá hoiya zimmadar Zua Min Thaing or torfóttun tará dunízonoré hosúrbon diyé de híyanor fúañti yó na. Tun Khin edde Ronnie Saleng or torfóttun Mog hátiyar dóijjire dhái loi mili ham gorí zaibolla hoiyé de héndilla mabala ókkol sóbut ókkol ó asé buli yó Zua Min Thaing or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yó na. Ar military loi no milibálla de Mog hátiyar dóijjire dhái loi mili ham gorí de aiyé de óile Rohingya ókkolor right faibo buli hoi tará dunízonottú hoiyé de héndilla sóbut asé de híyanor fúañti yó na. Ehónor thaimor modé Arakan State or bútore Mongla, Butidong, Ratirong, Aikkafor bútore héndilla Mog hátiyar dóijjire dhái de military council or zulumor zoriya Rohingya ókkolor honó hefazote entezam nái de hálotor uore Rohingya ókkol beca beci dhoror hálotor modé asé buli yó hoiyé. Héndilla Ronnie Saleng edde Tun Khin or torfóttun Mog hátiyar dóijjire dhái loi miliyona ham no gorér buli hoi héndilla inkar goríle yó military ye tarár uore moddima kúli hosúrbon di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Malaysiar hókumotor furan foreign minister Mister Saifuddin Abdullah torfóttun Bormar bútore soledde ASEAN decór mafularé muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla buli Bormar NUG r hókumot loi miliyona ham gorédde óile Bormar bútore cánti de héndilla azazi de decór bútore soledde zulum homibor asé buli yó Malaysiar foreign minister torfóttun ASEAN dec ókkolore aroz goijjé de híyanor fúañti yó na. Héndilla aiyédde 2025 sommode ASEAN decór sóddor hísafe Malaysiar torfóttun zimma loi zaibo de hálotor modé héndilla Bormar NUG loi yó miliyona ham goríbo de híyanor fúañti yó na. Muúmikká ASEAN or faisalar uore Bormar mafularé mozbut torikale hól goríbolla de héndilla Bormar bútore noiya federal democracy de decóitta ókkole duk fadde hítararé insaniyotor modot goríbolla de héndilla NLD r state councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r president de héndilla siyasi manúic ókkol bon gorí raikké de hítararé eri dibolla de NLD r state councilor Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttu yó Daw Aung San Suu Kyi re hon ziyólor modé bon gorí raikké yián aijjó sáf gorí zani no faredde híyanor fúañti yó na. Mar hálotor uore beca beci ferecani zahér goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. UN Human Rights Council or hotá hoiya zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun Myanmar Arakan State or bútore military council edde Mog hátiyar dóijjire dhái Arakan Army e loi lorair dormiyanor modé Rohingyar uore beca beci luksán ókkol, zulum ókkol ói aiyé de yiánor uore beca beci ferecani lager buli yó UN Human Rights or hotá hoiya zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yó na. Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla buli international dhái torfóttun Arakanor bútore soledde héndilla military dhái ókkolore sef dibolla aroz goijjé. Héndilla Arakan State or bútore IDP camp odde Arakan State or agagura héndilla hospital odde dabai ocúd goríya no tónor zoriya Rohingyar gura fuain cót hañsé foijjonto héndilla galamani diarrhea biyaramor zoriya din bodin jan ókkol hári zar goijjé híyanor fúañti yó na. Hom thaimor bútore Rohingya ókkol héndilla biyaramor zoriya fúrai zaibói de híyanor fúañti yó na. NGO de, UN de, WFP héndilla honó modot goríya dhái Arakanor modé nái de híyanor fúañti yó na. Becicca Rohingyar gura fuain ókkolor jan ókkol ó hári zar goijjé híyanor fúañti yó na. Dec bidecót asé de Rohingya dhái torfóttun héndilla Rohingya ókkol biyaram loi de oinno galamani loi duk fadde hítarar uore modot goríbolla yó aroz goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.